Hello guys, welcome back to another thusim. Tuni thusim sei diu chu ahile, ka hung teng nomin lengkhom ta hite he u, ti lungset um tah ahin. Achaichan hin ngaichai dingin kahin tem uve. Thusim chu ana ngai pai jeng u hite. Insung chapang kholai nungah nu tia la ana kisa ji bang chun, tahsa lim le mel a vet din, chapang khangdong cha ana hi jeng jongleng ka lunggel ka natoh le ka thilto ho vang, la sempan ka sei ngam poi, ka lunggel ho ati tabang ho khu kana hi in. Jachat se kammol hin seidoh hahsa kasah pen khat ahi jingin, tuni chan geiya lungsung kap puma kilhem bimo hela um jing kahi. Jingkho hung vah le che ding nahi tam, Blue Hill Parking lunglen la chu ka ngai jin. Jan choldo ji jong helou khop helin, lungleng tah in ka jan mauvin. Ka jalna khunlai chunga pillow jeng jong lonlhi hulmo helin akot deh jeng tan ahi. Gampam a kholjin behlou kahina bana nu le pa angsunga seilen insung mi unu kana hi jeh chun, insung toh ding ho chu ka kinlen pen ana hi jingin, kholgam lhan jong kana pot kha peh pon. Hinlah neilou genthei hahsa kihi jin insung khat a penpi ucha mi nga kahiuvin, kei chu atah pen kana hi in. Ka pa ana veiset jeh chun insung vetkol tah sangin, ka nu le keiman ka mu khamkham hoa kona chu ka pa joh kana jen jiji lhon ahi. Ka naote la mi lah a vaikon thei ahi nai pouvin, kei jeng jong lungdon mana ka nu nungjui a kana lhai le ji vang chun, koima chan mi lou ma nikho tha kineh holna hoa eina dei ji pouvin ahi. Ka nu toh nipi sose a ka vaikon jing lhon a, na ka toh lhon vangin insunga lhasam ho suhdimna ana pang jou deh pon. Ka pa kijenna naote school kaina neh le don toh akitoh thei mong mong ji pon. Nungah chapang khangdong, von thah thah, thil thah thah ka nei ding lai tah in ka nu toh von kikop in kana um in, ka dei ka ngai khat jong kichoh jou lou, ka duchat khat jong chilval pumpum a kigaldot jing a, ne jou louva ana kihin ahi. Abang kom le o, kei banga sana khang mang khel vangse a um dem tia ka kigel lhasetna jong aum da pon. Ahinlah kei ka genthei lheh vangin ka naote hon kei tobang dinmun ahin to uva, mi ahin ochat diu chu ka gel thei deh pon. Vangse leingam lhoulha kiti dan chun, inchen khohsah a ka vangsetna bana neilou chaga genthei kana hi jeh in, eidei eingailua lungset dihtah eina chan a eina monpi ana um ji pon. Ka dei tah, ka ngai tah, aman jong eilungset hi mong nante tia kana gel, kana tahsan ho jengin jong, ka chanchin genthei hahsat dan ahet ji teng uleh amou ding, aji dingin eigel lha thei ji pouvin, kingai kilungset laitah le lungset puldouvin kap dihchat dihchat chanin eina lha jiuvin ahi. Kum 16 val bep kana hi nalaijin, chapang cha kana hi vang chun insunga monpi le kisonpi pen kana hi in. Hiche laitah hin ka khosung uva gollhang chapang phatah, kei toh ka kum kikhe behseh lou khat ana um in, incheng tah le mel phatah mipha jong ana hi in, keini hi kisen gol ngai jong kana hi lhon in. Lhangphonga kidei kingai kahi lhon lou vang chun guhthima kingaina kilungsetna khat kana nei jing lhon in ahi. Ama hi deichomin Jack tin kana kouvin, insung miten amin vonau vang chu Lenpu ana hi in. Lenpu toh hin kum 2 vel kahung kingai lhon jou hin, insung genthei hahsatna jeh in kei jong in muna ka insung vekol jou lou kahi phat chun, kanun jong eingai a eilungset lheh vang chun, ka khosung uva kanu neo chanu Singapore a umnu chu ama nungjui dingin eihin jol tan. A itia kana gel theilou insung dalhah ding ka best friend banga kanei, kanu dalhah ding hahsa kasah vang chun, kapa kajen ding kanaote themjilna kei khut a kingam ahi jeh in, mitlhi lungpumin kanu houlimna chu kana phatsah in achesa kum 2006 vel chun Puldou City, Singapore kana jon tan ahi. Singapore a hin kimkhat chu thanop man experience deinan che khat tou nante. Abang khat vang, kei banga che nom lou sasa mitlhi puma kalsong jong aum da pon. Ka nam mite kimkhat in vang sunggil a ka thohnat nau hethem louvin ka gentheina ban uva muhset le seiset golnom in einei kit jiuvin ahi. Ka che kon chun ka u Jack le Len toh jong kingaina chu asang lheh in, dei banga social media kihouna la ana um behseh naipon. Hahsa sasa in letter ahilouleh main balance hoa kana kijamat ji lhonin. Kum ni vel ka kilungset jou lhonin, nikhat hi phone number thah khat, ka het khah lou khat number a chun message ahung kithot in, lungset in ngaidam, angdang kana sang tai. Chunle jo phatsah lou ihin, lhau lhaset nan sang lou jen o, Rosie. Lungtup molso din kana che tai. Neihin thot keima na u Jack, tin message ka simdoh chun ka lungchang pohkeh abang jengin, ka nu ka pa le insung mi pul ka douva ka lungset pen lhangaiya hinkho ka man laitah, mi khut noiya lhasetah le kingai neo tah a ka um jing laiya ka lungset pen ka sen gol ngai ngai jin, eijin eikhum thu ka jahdoh chun angol ka bang jengin, hahsa ka sah dan chu asei ji jong umlou khop hel in ahin ahi. Ipi hileh ka nu houpi inge katin ka nu jong phone kichohpi jou lou lai black and white ho ka choisah jou hamham in, ka nu in message eikithot ho chu atah ahi dan ahin sei chen in, ka gentheina ban a ka thilto ho chu lhaset nan ka dim jengin, lha gup vel ache jou tan, ka sen gol ngai chule ka first love jong hi ka u Len Jack puldouva hinkho ka manna jong atahsan athoh lel lheh dan ahitan. Ka dammo jeng tan, ka mel kisan akikhel jeng tan. Abang kom le ka hinkho jong ka it ji tapon, vangse ka kisan, ka kikidah jin. Hinlah ka nu hinkho le ka insung mite ka geldoh ji tengle, kei hi puldou jeh a lengvai thei ka hipoi, ka inkote kinepna ka hi katin, ka kha ka pat hamham in ka kithah pat kit jin ahi. Lha gup jou velin gollhang chingtah le feltah khat toh hin Facebook a kana kihe kit lhonin, Messenger a kon kana kihou ji lhonin, akampau dan thusei lasah jong chu lungset set aumin, Sonlal melpu ahi behseh pon. Amapa hi akhoteu jong Singapore a um aumin, akhoteuvin jong asei pha leh uvin, hiti chun kahung kihou jing lhonin, chomkhat jouvin kahung kidei, kahung kingaidoh kit lhon tan. Amapa vang hi kalunggel ngapna thei, kakingaina ding, kachenkhompi dinga Pathen in eipeh hinte tia kagel a, kanu koma jong introduce kabol jou sotlou laijin eihin jin eikhum kit tan ahi. Boi, taonan kahin kop jinge, lunglha louvin hung pang jing o, phat khat le lungtup molso din kangah jinge, tia eina lhamon jing ana hi. Heu, kahung teng, nomin lengkhom hite. Chule jo banna a kanei nahi, tia kilhamon jing kana hi in. Hinla ama jong hi Pathen phatsah lou ahidem, ahilouleh vaichat genthei jeh ahidem, kitepna kamcheng molso louvin einungsun kit tan. O, gimna gam leiset hi genthei kakana le puldouna mun ding bou hitam tin kakilhaset jin ahi. Phat ahung chal jingin kei jong kana pilhing jep tan, nungah lhingsel ti ding chu kahitan. Kanaote jong Pathen jalin pol 10 ahin sim pan tauvin, eithakhel thei ahung hi gam tauvin. Pathen jalin kanaoten jong kagentheina eihethem mama uvin, nu le pa le unu keima thu angaithei lheh uvin ahi. Insung genthei tah kana hi vang uvin, kingailu tah le kilungset tah in kana lengkhom uvin, mihon ei-otcha thei lheh jeng uvin. Kanu jong hi aji ja bol them tah ahin, kapa jong hi aji acha ngailu taopeh jing khat ana hi. Kaveichat lheh vangun Pathen thu lama haosa tah, Pathen thu le la lungmong sela kana hiuvin. Hiche ho hi thilse vangsetna tampi hoa kona eihin pui galkai jong ahin ahi. Chuti kahung doh jou hin kum khat vel ka in uva ka um den tan, nu le pa, chule u le naoten jong eingailu eihomtho mama uvin. Hijeh chun kei jong kum khat sung beh in muna pansa din kakigel lha tan. Kum lhun kon Chavang Kut kon hin Kangpokpi kanu ho toh Chavang Kut mang dia kache nauva hin, Hahou kiti khat Churachandpur lang ho dan ahin, kahung kimel het uvin, mi phatah mi melhoi tah ahin, mi fel tah jong ahin. Kakimuto hon a kon chun kideina, kingaina, kilungsetna melpu tah in kakivato lhonin kut sunga chun kakivop jing lhon tan ahi. Kut kichai jou hapta khat jou hin ka in uva aloipa khat toh kholai lengin ahung lhon tan, hichun nu le pa, u le nao in jong eideisah peh kit u hilouvin. Keini jong kideito kahi lhon jeh chun lungset vang neilou nu chu, Hahou chu hinkhoa dingin lungsetna sangpen kana chan kit tan ahi. Chavang Kut ahung kichai a, kum thah lam ahi toh lhonin kei jong katoh ban jom dingin Singapore lam kajon kit tan. Abang le lungset masa ho bang chun dalha in, kaum kit dem tin kagel in. Abang le jinei doh ding ahi tadem tin kagel kit jin. Hinlah kajinei le ka insung mite, mi khut noiya khutdoh a um ding ahi jeh in, selnou losa bangin, lungsung linglau tah in Puldou City, Singapore kajon kit tan ahi. Hahou vang hi mi kitah mi phatah ahin, keiman jong kamonpi tah le kalungset mong mong chu ana hitai. Phat ahung chal jengin kakilungset lhon jong kum khat nai lam ahung hitan. Phat atamjon kimelmuto a inchen sen khom ding dan jineina ding ho kasei pan lhon tan. Aman jong khaltui kang banga alungset pen einga jing ahi dan asei jingin. Kanu le kapa ten jong in lama kache tengle kichenna kin ho jong ngaito thei hitam, ti ho asei jiuvin. Jan khat jong chu lhavah noiya kingailu tah in kakihou lhonin, mi na kium ahin jingkah matah a thou ji angai jin. Ahinlah jan sot tahtah kakihou ji lhon vangin, ho kasah ji pon, ka u Hahou toh phat kaman khom pou le kagimna, kacholna jong ho kasa pon. Kahung teng nomin lengkhom tahite he u, neina ha ngai val hi o tin kanui khom ji lhonin ahi. Hinlah vangset umtah in kache ding kon lhakhat vel avat hin, avangse ho hi akivangse jom jinge. Ka u Hahou chu a ex ho khat toh ana kijam tai ti thu kaja kit tan. In lang kache nomna jouse jong abeihel tan. Lhaset le jachat nan jong kadimin. Dongma kiti jong neinom talou, koima jong tahsan ngam talouvin tuni chan geiyin Pathen thilpeh lungsetna hi kagentheipi lheh tan ahi. Chung Pathen in eigonpeh nante tin, keima jong Pathen phat gon ngah pumin kakilhamon jo tan. Thusim jong akichai tai. Ahin ngai ho jouse chunga kakipah e. Thusim dangdang jong nanga jing u hite.